6x3 méteres szélességben beomlott a föld egy múlt század közepén kiépített szennyvízelvezető felett Galánt a városközponti lakótelepén 2 lakótömb között. Emiatt rendkívüli helyzetet hirdettek ki a városban. Nehrozí bezprostredné ohrozenie života, ani zdravia, ani majetku občanov. A földomlás során nem történt személyi sérülés. Ez annak köszönhető, hogy a talaj a kora reggeli órákban szakadt be, amikor nem tartózkodott ott senki. Ez azonban csak a szerencsének köszönhető. Ten priestor je hodne využívaný aj psíčkármi, aj deti sa tam zvyknú hrávať, takže našťastie sa nič nestalo. No a naďalej je samozrejme prioritou zabezpečiť bezpečnosť, zdravia a majetok občanov, takže je to stále monitorované, je to ohradené v dostatočnom priestore. Sme zabezpečili, aby 24 hodín bol tento priestor monitorovaný príslušníkmi mestskej polície. No a postupne teda sa pri tejto lokalite vystriedalo viacero odborníkov od príslušníkov Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti, členov Hasičského záchranného zboru, následne stavebných firiem. Urobil sa tam aj taký menší geologicko-archeologický prieskum. A kialakult helyzet miatt a polgármester összehívta a válságstábot, amelyen a szakemberek megegyeztek a helyreállítás menetéről. Je potrebné najprv tú zbytkovú kanalizačnú vodu, ktorá tam zostala, odsať alebo prečerpať do kanalizačnej prípojky. Ak teda bude príležitosť, lebo teraz sa to nedá, keďže je všetko zamrznuté, touto aktivitou budeme pokračovať tak, že odborníka s georadarom zavoláme, ktorý by následne mal prezrieť celú túto lokalitu, určiť, či náhodou na sídlisku Zornička sa nenachádzajú ešte nejaké vzduchové priehlbiny v zemi. Ezt követően törmelékkel, majd a felsőbb réteget földdel takarják be, és helyreállítják a területet. Hogy mindez mikor történik meg, az időjárástól függ. A helyreállításhoz a rendkívüli helyzet kihirdetése miatt az önkormányzat az államhoz fordult anyagi segítségért.